Bar alimge jani alabalgısın. Basın igen ak sengeli karnışın. Karemendey sirep kalgan katarı. Askar tolga ardagerlerin varmısın. Yelim ışın mum kuanı mum kişken. Jüreğünü jıldızdar mendir desken. El basına tuğan kezde kıyın kün. Esinlerine tular zahta sol kişken. Azap barma ardagerler şey. Жағаласып қарша жауған оқ бенен тамырының қаны соғып кетсе де намысын нарыңге шөп деген ат өшпейтін сан тәрі қасырлар ардагерлер ардақтылар асылдар жанын беріп жағаласып майданда аты атақсыз қалғанша батырлар ардагерлер Қас батыры қалқымның, ұрпақтарға сәуле шашар алтын күн, батыр болу ерге мақтан болғанмен, қолдарынан келеді.